Abahlali baseRivali eGauteng balucwabevu ngomsindo emva kokuba kuvele izityholo zokuba intwazana eneminyaka esibhozo ubudala ithe yaxhatshazwa ngutatomncinci wayo. Banexhala lokuzibona bephelele ezitalatweni abahlali baseGoodwood eKapa. Abahlali bayakhutshwa ngurhulumente kwizindlu abahlala kuzo ngelithi bahleli ngokungekho mthethweni. Sinamkele kwindaba zethu, Andaba Ndodwa, Ndaba Nophumza, Sikhumba noyitolikyo lwimi lwezandla Bhotani Ntsontsonto. Uluntu lwaseRivali ludakumbile sisehlo sokuxhatshazwa kwentwazana eneminyaka esibhozo ubudala ngutatomncinci wayo kwiveki ephelileyo. Kuvakala ukuba uyise wale ntwazana ufihlile emapoliseni lo mkhuba kwilinge lokukhusela umntakwabo. Nakubeni kunjalo, umtyholwa ubanjiwe ngelixa ixhoba lisagcinwe kwindawo yokhuseleko. Ubomi bukraka kuluntu lwaseRivali kulandela ukuxhatshazwa kwentwazana eneminyaka esibhozo ngutatomncinci wayo ngoLwesihlanu. Amapolisa aqinisekisile okokuba ubanjiwe umrhanelwa yaye ujongene namatyala okudlwengula. Last week, little girl onale komontlung a shebile TV. Kwiveki ephelileyo le ntwazana yayizibukelele iTV endlini ihleli phezu kwebhedi. Yindlu enye. Kwafika umalume wayo wazama ukuyidlwengula. Abamelwane batyhola usetyenziswa kweziyobisi. Kuvakala ukuba le ndawo ijike yalithafa lokuxhatshazwa kweziyobisi, nto leyo ekhokhelela kwiziganeko ezilolu hlobo. I think the main cause for this happenings that's taking place, it's the substance abuse. Our youngsters are using alcohol, drugs, and that's the main effect that causes these things to happen in our areas, in our communities. Kungoku nje kumenyelelwa kurhulumente ukuba ngenelele kwezi meko zokuxhatshazwa kwabantwana. The government is not doing enough. As an organization, I'm a social work, and we have in this organization that deals with nabantwana laba, we assist them. So now we report izinto eziningi. Ubona ukuthi ngathi akwenzeki ngama social workers. Ama-social workers are trying lawa. Ngizokhuluma lawa kuma-organizations. We try by all means ukuthi khona ukuthi sikhulume nalabantwana laba, si-refer those who are willing bahambe baye ema-rehab. But now ukuthi ezinye izinto kuba nzima kanjani ukuthi so-referile you referred ukuthi akwenzeke so mhlambe this child mhlambe needs to be taken to a place of safety. Now uboshiwe izandla lapho, you have to refer the case with those who are dealing with statutory cases. Kambe ityala lidluliselwe kwicandelo eliphanda ngobundlobongela bosapho nokhuseleko lwabantwana ngelixa umrhanelwa kulindeleke ukuba avele enkundleni kaMantyi eRhawutini. Limisiwe iphulo lokhupha abantu namhlanje kwisakhiwo esikwisitalato iBeaufort eGoodwood eKapa eNtshona Koloni. Esakhiwo yayisisipho esanikwa inkonzo yesipolisa ukunceda ukulwa imfazwe yeziyobisi kweli phondo, kodwa kungoku nje kuhlela abantu kuso ngokungekho semthethweni. Uninzi lwabo seliyiminyaka eliqela behlala kuso. Isebe lemisebenzi karhulumente lithi liza kubhenela enkundleni ngelokusombulula le ngxaki yabantu abahleli kwesakhiwo ngokungekho semthethweni. Omnye wabahlali baseGoodwood eNtshona Koloni uthi hleze bagxothwe ngurhulumente kwesi sakhiwo kuphandle kuye nanjengoko eneminyaka emithandathu ehlala kuso. Ukanti esi sakhiwo kwaphiswa ngaso kumapolisa ngumnini waso uClaire Bolton ngelithi siza kuncedisa ukulwa ukusetyenziswa kweziyobisi kulaa ngingqi. I don't know where to go to. I didn't even start packing my things, understand, because this is my home and I don't want to go out. I feel hot, so understand. And now I don't want to sleep outside on the pavement again. And I don't know what to do, but I understand this property don't belong to us. Nangona kukho intsana, abantwana, kuquka nomntu ongenamilenze. Omnye wabantu abahlala apha uthi bafika kwesi sakhiwo sibubugxwayiba ze bazilungiselela kwaye ngoku batyhola isebe lemisebenzi yoluntu ngokuba nolunya. The time when we like hiding in the place was like to no good. You see, we wouldn't enter in a place that we see this beautiful, that is garden, like you see, the place that look like nothing. You see, so we make it like this. Umbutho wasekuhlaleni olwela amalungelo oluntu uthi isebe maliye kwiinkundla zamatyala ukwenzela lo mba uxoxwe khona. Isebe kwelalo icala lithi ngokomyalelo wenkundla aba bahlali kufuneka baphume phambi kwentsimbi ye-12 ezinzulwini zobusuku banamhlanje.
Now that's an unlawful instruction that is given by the minister because there is no court order. What the community has received here, the families have received here, is a notice to vacate. Now a notice to vacate is not an order of the court. It cannot be used as a basis of giving people an instruction to leave, especially when people do not have an alternative accommodation. Ukususwa kwabo kuza phantsi kwephulo likarhulumente lokubuyisa izakhiwo zikarhulumente ezithinjwe ngokungekho mthethweni ngezicwangciso zokuhlaziya ezinye ukuze zisetyenziswe luluntu. Babuthelene kwiholo yoluntu abahlali baseXhorha eMpuma Koloni nalapho bashukuxa indlela yokusombulula iingxaki zabo zokungafumani iinkonzo ezingundoqo kurhulumente kwiingingqi zabo. Abahlali babanga ngelithi akho nzame bangazenzanga ukucela uncedo kumasipala wabo kodwa zonke iinzame zabo ziphanzile. Abahlali baseXhorha bathi kudala bekhalaza ngendlela engekho mgangathweni kodwa ayide ilungiswe ngumasipala wabo. Indlela zethu zigcwele ii-potholes kakhulu, azikho mgangathweni. Eyesibini ibe yi-health center. I-health center asinayo apha, umntu ubugule ebusuku akakwazi uncedakala. Eyesithathu ngamanzi, amanzi kunzima kakhulu. Asinayo neza small streams ezandawo zelantika, endawo ezinjengemithombo, asinayo thina kule ndawo imithombo. Imoto zethu apha ziyaphela le gravel road. Asikwazi ukuzigqiba uzibhatala, sizigqiba sezindala. Ngoku ziyasichaphazela loo nto leyo. Sinqwenela ke ngoku urhulumente asincedise ukulungiselela iindlela. Inkokheli yasekuhlaleni ithi ukuba izicelo zabo aziphendulwa bazobamba uqhankqalazo. Kuyabonakala uSandral uyapruvile le ndlela uba ngabe uzoyenza le ndlela. But ke ngoku asikayazi kodwa akakabuyeli kuthi asixelele uba zizawuthini ii-processes ke ngoku ide yenziwe le ndlela le nto lethu. But failing which kwafumanise bakho nto i-action yenzekayo, siyabakhulula abahlali babheke endleleni. Siya kulaa ndlela u-N2, u-N2 sobe sivalile u-N2 wonke u-N2 kuba ungahambeki phayana. Kulindeleke ukuba kubanjwe intlanganiso kunye nabasemagunyeni kule veki mayela nengxaki yokuzisa kweenkonzo ezingundoqo eluntwini eXhorha. Kulandela isithembiso sokubuyisela iinkonzo zabakhweli kummandla iNgaka Mudiri Mulema ojongene nezothutho eMntla-Ntshona kulindeleke anikezele ngeebhasi ezintsha kule veki ukuze emva kokuba i-Adamelang Bus Services ziphulukene nesicelo sayo senkundla sokuthintela isebe ekufumaneni inkampani entsha ebonelela ngeebhasi. Elinyathelo liye laba nefuthe elibi kubakhweli kwiindawo ezisemaphandleni. Uninzi lwabo kuye kwafuneka lunyamezelo ukungabikho kwezithuthi zikawonke-wonke isithuba esingangeenyanga ezintandathu. Abakhweli beebhasi kulo mmandla bathi ukuqeshwa kwenkampani entsha yeebhasi kusesisombululo ebekudala besilindele emva kokutsala nzima ixesha elide kungekho zithuthi kule ndawo. We've been waiting for this moment. Seriously, our life it's being going through roughage. I mean, everyone, to be honest, is affected financially because of this situation that we've been going through. If you can recall, buses are subsidized transport. Now, if we don't have buses around our area, that means we have to convert to using the taxis instead. And now, the taxis, you commute through cash, not like buses, you buy a ticket. And amounts are not equal. Abaqhubi beebhasi bathi unqunyanyiswa kweenkonzo kuba beke phantsi koxinzelelo lwemali kwaye luchaphazele kakubi indlela abaphila ngayo susela oko kwamiswa inkqubo yeebhasi zika-Adamelang ngoDisemba wonyaka ophelileyo. Can you imagine having to have an income for the past years and then now everything stops? It affected me in so many ways, relationship-wise, with people I know at home. The income I was bringing inside the house, everything has stopped. My kids are suffering at school. The relationships I have, I've been borrowing money, unable to return the money to the people. You can imagine the trust has been broken. So, lady policies have dilapsed. Abaqhubi bathi balindele ukuba le nkampani entsha iza kuza neebhasi ezaneleyo ezizakuthi ziqashe bonke abasebenzi abathi bamiswa. Kudala savumelana no-MEC, saboniswa imiqathango yekontrakta kunye nemiqathango yenkampani yebhasi entsha ukuba baza kuthatha bonke abasebenzi. Inkampani entsha yeebhasi iza kuba noxanduva lokuthutha abakhweli kwisithili sonke
kuquka iidolophu ezifana noMahikeng, iRamotsiri Moilwa kunye neDitsobotla. Isebe lokhuseleko loluntu nolawulo lwezithuthi kulindeleke ukuba lubambe intlanganiso noluntu ngoLwesibini. Umbutho wamakomanisi oMzantsi Afrika uvakalise ukuzithemba ukuba uza kuyibumba imeko yezopolitiko kweli lizwe. Sosiba jikelele we-SACP uMnumzana Soli Mapaila uye waqinisekisa umanyano lawo nombutho we-ANC nangona seluthabathe isigqibo sokungenela unyulo lomasipala noluza kubanjwa kulo nyaka uzayo. The SACP is not preoccupied with contesting the ANC, which remains an ally as long as we share strategic objectives both in theory and practice. Exercising our rights, the SACP will contest the 2026 local government elections to defend, advance and deepen the national democratic revolution in connection with the pursuit of socialism while confronting the failed neoliberal policy regime imposed since 1996 under GEAR and subsequent reformist policies. Amanina kumasipala iHerigwala District eMgungundlovu KwaZulu-Natal aqokumbele inyanga yawo ngemibhiyozo yokuwaxhobisa nokuwakhuthaza. Umkhuseli woluntu Advocate Kholeka Gcaleka ube yinxalenye yale mibhiyozo nalapha agxininise ekuzimiseleni kwabasetyhini ababekwe kwizikhundla zaseburhulumenteni kuba babuyise isidima seli lizwe. Umkhuseli woluntu Kholeka Gcaleka uvakalise ukuba nelunda ngakumanina athenjwe ngemisebenzi yaseburhulumenteni. Watsho esithi kuluxanduva ke ngoko lwawo kokuba anxibise eli lizwe isidima esitsha esingenachaphaza. Women who are entrusted to deliver services to the people, it's a very important task, it's a critical task for you to touch the lives, turn around the lives, to do what is enshrined in our constitution, to redress the imbalances of the past, to ensure that the majority of the people of this country, the Black African people, do not go to rivers and drink with pigs and cows and sheep, but they too gain their dignity and humanity. Kambe umasipala wesisithili ukhahlele kwindima idlalwa ngamanina kuphuhliso loluntu kwanoqoqosho. Women should rule the world. Lithuba ngoku elifikile into yoba sibe nopresident oyinkosikazi. We see your contribution. We recognize your contribution. And we are saying without you being there, we would not be complete. Kananjalo abasebenzi bonelisekile kuququzelelwa kwenkxaso yamabhinqa nemisebenzi yawo kulo masipala. Batsho behlaba ikhwelo lenkuthazo kwabo banqwenela ukufezekisa amaphupha abo. To the young women as Lalini, I'd say to them they should not give up. They should continue working on their dreams. As mothers or as women, we are caregivers, but who take care of us, which is important for me ukuthi abantu besifazane namhlanje abasebenza ngamasipala ngibatshele ukuthi kubaluleke kakhulu ukuthi they care for themselves. Women siyakudinga lokhu recognize because we've played a crucial role ukuze kube khona lo government okhona ukuthiwa ugovernment wentando yeningi. Noko kunjalo abasetyhini basajamelene nomngeni wobundlobongela obusekelezwe kwisini nasemisebenzini, nto leyo esadinga ukuqwalaselwa kwangokukhawuleza. Umbhali kunye nosomashishini uAnele Matshiso ubhale incwadi yothando nethi Newo Noluyanda. Anele, siyakubulela ngexesha lakho, masikubulele. Ndiyabulela sisibhele. Khawusichazele banzi ngale ncwadi ingantoni? Okay, incwadi lena isekelwe South Africa, kuba ibhalelwa abantu base South Africa and ibhalwa ngabantu base South Africa in terms of especially ulutsha, we call them millennials. So and incwadi lena is about lasting love, uthando oluhlalayo. Uyabona lungapheli because especially ki generation yethu lena whereby you find out ukuthi into ezininzi azilasti. So but now how do we make sure ukuthi uthando liyaqhubeka, uthando liyaphila, and also do we have imizekelo njalo? And then so incwadi lena then explores lo mizekelo, especially kubantu abatsha abaphumelelayo, because kumaxesha amaninzi kuba lula uba nothando lokubekezela because siyazihluphekela sobabini. But then you find out ukuthi amaxesha amaninzi is that after sobabini siphumelela, all of a sudden izinto ziyachinja and then we go indlela separate ways. So now apha kule ncwadi then we explore ukuthi what happens xa sifumene impumelelo in terms of imisebenzi yethu,
at the same time siphinde sibe nempumelelo kuthando. Ingabe izinto zethu ziyakwazi ukwenzeka na? So incwadi basically lena basically it's just based on that. Yeah. Okay. Anele kule ncwadi ukwaqaqambisa into bana abasetyhini bangagqama emisebenzini yabo ngaxeshanye babe nazo nentsapho ezikumgangatho phezulu. Ngaba kutheni ukubalekile kule ncwadi? Kubaleka kakhulu sisi because especially when we look at imbali esuka kuyo whereby especially umuntu ongumama where they had to choose ukuthi uzawuphumelela ekitchen okanye uzawuphumelela eofficeini but akwazi uba nazo zoyi-2. And then incwadi lena now is beginning to explore imizekelo that we are starting to see on a day-to-day basis yokuthi uyakwazi uba zezinto zombini, so akunyanzelekanga ukuthi ukhetha uba uzawuphumelela ngapha uzakwakha ekhaya sacrifice impumelelo yakho eofficeini, but uyakwazi uphumelela eofficeini at the same time uphumelele nasekhaya uyakwazi usifumana zombini, uyakwazi uzenza zombini. Intoni injongo yakho ngale ncwadi yaye intoni thina singabafundi esingayilindela kuyo? Injongo yencwadi ilula and is that kuqamisa ubuhle bothando and nokuthi liyasebenza, especially kimizekelo that we have now eSouth Africa ebonisayo ukuthi if uyajonga ku social media okanye uyajonga even just kinqoko siba nazo nje nabantu abantu xa bethetha ngothando most of the times inhliziyo zabo ziphansi, but as basenezincoko ziba khona incoko sometimes ezingade zivele because igonyezezi, and le ncoko engade ivele leyo ukuthi uthando luhle, uthando liyasebenza and uthando lokwazi ukuphumelela even kule generation sekuyo. So incwadi lena yona njongo ndinayo is that is for us sikhumbule also ukuthi uthando lulula lisekhona and lulula yona afune kunyanzelekanga ukuthi asifukuze. So uthando lulula and luhle futhi. Nkosi kakhulu Anele, siyabulela ngexesha lakho. Ngiyabonga kakhulu sisi. Nkosi. Nkosi kakhulu ke mamqwathi nomamzangwa ezindabeni, ndiyakubulisa nawe mbukeli wamakhaya, ndikwamkele kaloku edeskeni yemozulu bethu namna ke ngegama ndikuthabile inzwakazi yabathembu mvanje ke nantsi imozulu. Masiphalweni ke mbukeli wamakhaya sijonge kaloku ngokubanzi ke izigaleko zamvanje kusukela ngexesha lasekuseni ngomsemini nangorhatyi kakhulu nje kuMzantsi Afrika uphela nokuyawuphala mbukeli wamakhaya noko kucwenga kamnandi kakhulu futhi kumbindi wonke njengapha kwincam yephondo futhi phakho Priska kwasekuseni futhi bevuswa nguye emhle kakhulu kaloku la 11 degrees kanti ke beyivala beyisonga la mini ngomso ngamashumi-3 nje abe nanye. Kanti ke wona mbukeli wam amaqondo wakho aphantsi naphezulu lokuqala bethu niphondo liphakaloku lona futhi ke empuma koloni impela ke mbukeli wam futhi kaloku kumbindo laphondo khona amafa bekwe kakhulu phaya koKaladoke ngexesha lasekuseni ngaye ke futhi lo 9 degrees 2 nembe nam ngokubanzi phaya ephondweni futhi ke mbukeli elise-Free State ngamandla ke futhi ke kumbindo welophondo futhi eWelcome nazo zonke nje ezangeni napha koFixburg ekuseni bevuswa sisibhozo bona ke baphila kanje kwakhona futhi ephondweni eliphaya entshona koloni ngamandla ke emzontundo futhi ke kumazantsi nempuma yelaphondo njengaphaya kaloku futhi ko-Oudtshoorn kwasekuseni kungabanda xa bevuka phaya ngenxa yakhe ke la 5 degrees. Kanti ke nantsi imozulu phaya ephondweni kwakhona futhi ke elise-Northern Cape ngamandla mbukeli wam apha ekhaya futhi ke kumazantsi phako Diyara kwasekuseni futhi qaba ngamafu mpela ngenxa yakhe ke la 9 degrees. Nantsi bethuna kwakhona futhi ke imozulu ephondweni laphaya eNorthwest ngamandla mzontulo futhi ke kumbindi welaphondo namantla njengaphaya koMahikeng kwasekuseni futhi kutshisa mpela ngemva kwedilana ngomso beyivala ngo-32 degrees. Mbukele ekhaya apha eRhawutini apho sikhoyo ke thina futhi ngawo lo mzuzu ngaphazantsi futhi phakho Springs empuma yelaphondo futhi kuhle kucwenge kamnandi xa beyivala beyisonga lamini ngomso beyisonga kamnandi ngo-30 degrees. Nyuka nam ngokubanzi phaya ephondweni futhi ke aliseLimpopo mpela mbukele ekhaya pha kumazantsi kobilabile ekuseni futhi kucwenge kamnandi ngeshumi nje elikhetshwe sisihlanu napha koPhalaburwa kwimpuma sekuhle ekuseni bevuswa ku-17 degrees. Yehla nam ngokubanzi futhi phaya ephondweni kaloku elisaphaya kompumalanga ngamandla ke kuntshona nombindi welaphondo phaya ekuseni futhi eMalahleni ngo-14 degrees naphaya eMelo ku-12. Bukele ekhaya fula ke ndiyivale ndiyisoge imozulu phaa kaloku KwaZulu-Natal impela ke kumazantsi olaphondo Kokstad zimvula phaya ekuseni ngo-9 degrees ngapha koPietermaritzburg ekuseni futhi kuhle noxa kusibekele impela phaya ngo-13 degrees. Mna ndikuthanda kangaka xesha limyolwe. Kamnandi mawethu.